Salvete omnes. Mihi nomen est Marcus Favonius, and hoc est Forum Romanum. Quid novi est hodie? Brevi tempore videbimus. At prius, ecce quaestio hodierna. Quaestio hodierna est de vestimentis Romanis. Quod vestimentum Romanum signum pacis erat? Responsum dabitur ad finem Fori Romani. Et nunc videamus quid novi sit. Post nuntios modo recipimus. Imperator Caesar Augustus Marcus Aurelius Antoninus mortuus est. Vindoboni, prope fines Imperii Romani, ubi tot annos imperator noster cum barbaris bellum gerebat, in morbum mortiferum Marcus Aurelius cecidit, atque mox mortem Albi Iulia. Marcus Aurelius omnibus agentibus maxime dilectus erat. Non solum imperator maximus sed etiam stoicus erat, scribens multum de vitae oneribus quae toleranda sunt. Marco Aurelio mortuo, filius Commodus habenas rerum tenebit. Bene sit Commodo. Immo etiam bene sit nobis. Ita vero, Iulia, bene sit Commodo. Hic ad Forum Romanum saepe nos audimus nonnullas querelas de nuntiis, quos optamus narrare. Tot mortes, tot calamitates, semper mala, numquam bona. Itaque nihil amplius de mortibus aut calamitatibus hodie narrabimus. Sic est, quod hodie, ut notum est omnibus, est Liberalia, festa liberi quae apud Graecos Dionysia appellata, nam deus qui nostra lingua est Liber aut Bacchus, Graece est Dionysus. Apud nos Romanos, Liberalia est dies ubi puer egregius primam togam indutus est. Quia de toga loquimur, loquamur de vestimentis Romanis. Ad his de rebus narrandum, nobiscum est Vestispica clarissima Pomponia Mela. Gratias sumas, Favoni. Omnia vestimenta Romana divisa sunt in tria principia, in quibus sunt tunica et toga et stola. Cuncti tunicam gerunt, viri feminaeque, cives et peregrini, tunica autem debet esse inorta ac simplex, promissa ad genua cinctaque cingulo balteove. Si vir egregius aut clarissimus, olim equestris aut senatorii ordinis, clavus angustus aut latus adest in tunica. Super tunicam est toga. Toga tota nostra est. Nam ut bene scitis, gens togata sumus. Belli civis Romanus gladium sumit, sed pace togam sumit, ergo toga pacis signum est. Certe, ut Marcus Tullius Cicero inquit, cedant arma togae. Recte dicis. Ecce huic puer egregius Gaius Annius Florus, nomine cui sunt 15 anni. Hodie, Liberalibus festis, Gaius togam virilam primum indutus erit. Toga, ut scitis, est vestimentum laneum, gravissimum longissimumque. De togis haec res est, oportet sinus quam elegantissime fluere. Cives Romani, id est mares, soli togam gerere solent. Quamquam, ut aiunt, antiquis in temporibus mulieres quoque togam sumpserunt, his temporibus tamen femina honesta numquam togata est. Vestimentum muliebri est stola, oportet stolam extendere ab collo usque ad tallia, cincta zona sit. Nonnumquam mulier palam induit super stolam. Optime Mela, multas gratias tibi agimus. Nihil est. Tempus est audire de tempestate. Quam ob rem, ecce Aulus Serenus. Gratias tibi ago, Favoni. Videamus quaenam sit tempestas hodie. In Italia hodie est varietas caeli, alias sol lucet, alias nubilosum est. Putasse Iuppiter ipse non certus utrum laetus an tristis sit. Tristis, quod bene delectus Marcus Aurelius mortuus est. Laetus, quod hodie est liberalium dies. Bene meminit illum diem adhuc esse. Servus quando filius domini togam virolam sumpsit, quam laetus eramus. Ignosce mihi, Sirene, sed de tempestate loquabaris. Sane, ignosce mihi, mea culpa est. Ubi eram? Nunc memini. Circum mare nostrum temperatio caeli est. Sol lucet plerumque, sed paucis in partibus pluit, scilicet in Britannia pluit, ut semper. Et pluit hic non tam procul a Germaniae finibus, ubi noster imperator optimus rarissimiusque Marcus Aurelius tam miserande mortuus est. Qualem hominem? Scisne, Favoni, Marcum Aurelium Graeci scripsisse? Bene scio, Sirene, et bene scio tempus fugere. Multas gratias, Sirene, et nunc ecce responsum quaestioni hodiernae. Quaestio hodierna erat ut sequitur. Quod vestimentum Romanum signum pacis erat? Responsum est hoc: toga. Nunc tempus est videri nostrum dictum hodiernum. Dictum hodiernum est hoc. Cedant arma togae. Verba notanda, ut repetemus nuntios principales. Hodie ante diem sextum decimum Kalendas Aprilis, Imperator Caesar Augustus Marcus Aurelius Antoninus mortuus est. Atque hodie Liberalia sunt, dies quo puer egregius togam virolam sumpit et civis Romanus fit. Totum est ad hanc editionem Fori Romani. Gratias summas agimus, et di vobis faveant. Valete, valete omnes. Iulia! Salvete omnes. Valete omnes. I can't do it. Quod vestiment... It's okay, it's still recording. Quod vestiment... Oh, God. You need to stop laughing.